Noa'ia 'e mạuri te' ne gagaj 'atakoa. 'E amnȧk ne garue se mal ruerue te'is, gou la sui'ạkia rogrog pumua ne mou se census dwelling form. Gat ma ke famör 'eseat 'e 'ou kanohag ta la fạ'ia ma a'vạhia puk te'is dwelling form. Puk te'is la sạio' se 'äea ut tes ta 'äe noho e, 'äe noh ma sei 'atama, ma sei ta le'et ne 'es 'e rī ta. La fakput tape' ma rogrog ne mou se kạinag tē a'mamahan laloag rī, tes ta 'äe aiso'ȧk la a'mamahana 'ou laloag rī ta, nōnō ka 'äe ma 'ou telefon het ne internet fak se Wi-Fi. Te' ne sạio' ie la hạiasoag se ut garueag ne pure'aga, pesnes ma matintū ta la nā taveag moniet ma amnȧk fakgaruet se niu se roge, hat tape' ma 'ou pure'ag Pasifika. Malele ko kạinag. 'Is la sạkior hoi'ȧk se amnȧk pumua he liam 'i ne mou se puk te'is dwelling form 'e 'on 'ihe te'. 'On fuag ne dwelling ia utut ne famori noho e, fak se ta rīt, flat het, apartment, ne ta caravan het. Nōnō ka 'äe ma 'ou granny flat, karajet ne sleep out het, ne ma 'on rī kakokoag het, ma ut fonuag tēet, ne väe 'e ta ut hoi'ạkit ma puk te'is dwelling form, kop la fā' ma a'väh 'e le'et ne noh 'e ut ta'ag. Hạifäegag ma census nōnō ka pa 'es ta puk hoi'ạkit. Nā te' ne tög ne rī ta ne tög se le' 'es rī ta se agent, ma tapen ruan ne av het ne fại la togia rī ta. 'E av ne la sạio' se 'äea ne rum his 'e laloag ne rī ta, hat te' ne rum 'atakoa. Nōnō ka 'äe ma 'ou sleep out het ne karajet, ös la faka se ut la mose, io hat la rum mosegat. Ut te'is conservatory, io fak se sunroom, ma nu'suar mutu lasa, ma 'äe pō se' ma la päe 'e laloag heta. Hil te' ne tög ne sạio' 'atakoa ne tatau se 'äe. Kạinag sal ne aiso'ȧk la a'mamahana laloag rī ta heat pump, ma tē a'mamahan la mere electric heater. Nōnō ka 'äe ma 'ou tē la a'mamahan laloag rī ma 'ou jou kese ne 'äe pō la hoa'hoa' se utut ma utut 'e laloag rī ta, hil portable gas heater. Ma 'on te' ne kạinag ut la fuf rȧh ma 'oi tape' ma. Fak se, nōnō ka 'äe susun 'ại 'e laloag rī ta, hil wood burner. Nōnō ka 'äe 'es 'e tē la a'mamahan laloag rī, ka kat aiso'ȧk ra, hil don't use any form of heating. Ma 'on sạio' rua la 'inea toton ne 'eagtau ma raksa' ne matmat ne filag 'e utut ne 'äe noho e ne 'igke'. Hat tape' ma 'ou karaj ta. Nōnō ka 'ou utut ne 'äe noho e karaj ta matmat ne filag, tög sạio' ta ma 'ea yes. Tē te'is tē pumuet la ut'ạkia se rere nohnoh 'on famori la pō la iris la noh 'e utut ne mahmahan ka mamas. Nōnō ka 'äe a'häe'ȧk la a'sok garue te'is 'e fā' ne se ta pukut ne pän 'e pepa, io la fā' te' ne as 'atakoa 'on lelea' ne noh 'e laloag rī ta, ma te' ne iris ne kat pupua ra 'e pög ta'ag. Nōnō ka 'äe la a'sok amnȧk ne garue te'is 'e online, 'äe la nā rogrog 'i 'e puk mumuet ne 'äe la fạ'i. Fạiȧk se 'ea 'e kelet se amnȧk ne garue te'is. Se mau'ȧk, Stats New Zealand kal hạiveag ra 'ou rogrogo, ma ta le' hoi'ạkit ne ta ut garueag hoi'ạkit 'e matintū ta. Alalum se 'ausa. 'Is 'atakoa la hat. Pa far'ȧk la pō puk ne pän 'e pepa ne pa 'es hạiasoag, sạkior se www.census.govt.nz, ne he' se 0800 231 787.